Утюкенен республика сонундарын көрегот берини кетабын Максим Березин. Катас Павловской кайскатынан өрүхү туура неспит массына уңго түштү. Саңасыл көлүн өрүхү туурун мостону тутуу сагаланын түшөт. Билүүлүгү гарселдигинен ЛЖ көрдөрүүтө Эл-1. Стрессовые ситуации, иммунитет, мельтет, билигин. Токсус кылаха бүтүрөр олор государственны экзаменнергер кекке улары кидде. Сүрүнен практика ориентированный ден, оларда билиге эре болбатак, ол бирине мен сатан туттарга кайсылах задания. Жидога Россия чемпиона болбут Айна Моисеева биз студиябызга алжаттыр. Катас Павловской кайскатынан өрүхү туура неспит массына уго түштө. Эки кихи уго булжана диэн дойдук саллаах быхыга майгыга министерствиетин сага сирине ага салтата сабак алыр. Туура неспит тахагас тиер массына олоктомут бырабыланы кехен өрүшке кирбет. Суоппар 5 тонналаак темир көлөтүнөн тууру сатаабыт. Эхтиндер бипи курду бэгэхэңиттен манна сыры 3 тонналаак темир көлөлөргө көңүлдөнбүтө. Үнер сылбастыгы кварталыттан өлөнөр үхү туурур мостону тутуу сагаланын сөп бутуунан Россия транспорты министри Евгений Дитрих федерация сөбетигер ихтиндерде. Кене эппитнен бырайыгы дойду суолын федеральный агентствата өйөбит, онын бүкүндерге министерство көрүүтүгер кирияга. Бу сайын дойду бюджетин кодексигар элбек улары кирбите, онын республика бюджетин манна сөптү бехендерге үлө ыытыллар. Бүгүн премьер-министр Владимир Соловьев салайын ыппыт муннягар правительство үлөтүн сүрүн кайыскаларга токтоотулар, ол курдук государственный уна муниципальный кая түгөнгө берилектагын, туок ирденерин уанна кайда контролунуктагын чопчулатылар. Мектие берилдер тухайытын кеңетен чол кайдан бердилер. Бүгүн республика сорок улуугар тоготтор тымны түйөн кекке школага үйрөнмөтүлөр. Ол курдук жаңы улуугар 1-10 такса градус тымныйан улуу сүрбө бир школатыгар. Маңдайгыттан 9 класска дээри оголор үйрөнө келбетилер. Онтон арылаакка салгын температурада 1-5 градуска тие түйөн кимде үйрөнмөтө, илинен ар улустарыттан уу салданга сүрбалта школага үйрөх токтото. Онтон жугуска корукка кирманы күн урага ондунан калды. Ол курдук каллан 4-5 градуска тие тымныйдагана маңдайгыттан 5 класска дээри үйрөнмөттөр. Онтон температура 4-6 градуска тийдагана аксыз класска дээри үйрөк токтотулар. Онтон 5 градуска тие түстөгана оскологолору үйрөнмөттөр төрөппүттөр. Кемейин онна аэропорт градусын көрдөрүүтүгөр олоуран быхарыны ылыныктактар. Токсус кылаа бүтүрөр оголор государственный экзаменнергер кекке улары кирде. Тургутууга туок саңа бар болбутун биһи корреспондент Екатерина Аммосова тугаласта. Токсус класс юрнечилери аны саас түйөт государственный экзамене туттарыактарам. Маныха тургутууну аактарын иннине өсө кулун тутар маныги күнүгер дээрим сайбылыняны сөрүактаактар. Онтон быйылгы үйрөкчылыгар республика өрдүнөн барыта 13 тыгынчатан такса ого токсус класска үйөлүнөр. Кинилер 2 тыгынча уансыллаакка оскола боруогун атыллыыларыгар дойдүрдүнөн бир келим федеральный халыып кирбите. Онон быйылгы экзаменнергер кекке уларыы кирде. Билиини көрүүнү тургутуу саңа идде биле үйнөр көлөнөнү олокко белемне эңе тууланнам. Инне гынан экзаменга урку курдук теория болбакка үеринеччи өйгөр катаабытын олокко төһө таба туханара бербир келинияган. Маныака ухун субурга сорудак тие кийин бастаан ого көрө түйөт багар салла саныягам. Ол гынан баран болгомтолоктук актагына жиңе судургу итенне тута өйдөнөр. Колобур бир таблицаны көрөнүларын урут чыганы билетилери баллакка бирген баланы бартын системалан олуну анализдан олокко тутаанан тууктуу ден подпроска эме петер болоктактыр. Сорудактар өсө предметтери ситимнир исконоктор холобура алгебра экзаменигер географияга сыяннаак ыйыты бар болуп түшөп. Опсаянын аксаны билий атынык сыналыныган. Урут геометрия сорудактарын барытын толорбаккарем аңардас жайыны задачаны сууттан үеринечи ибдинер баалы ылар боллагана билигин аргый атыннаак.
Колбрая специалистка математика. Оголор агас балалых тахтарды. Антон билген балыны алты балы хаяндағына алгебра болуқта, екке балы геометрия болуқта. Идел баға берер. Дой яқын өлін 900 класс кетінде келдіқті, 11 класска алгебраларға өсі тұпсан беріқтір. 11 класска үктенен баран ұрғаппат тұхуттан Вика Иванова білінгеттен білімненер. Иетін солын батыған артыс болар ұра саналағы. Онын экзаменігір талыр предметтерден сағатылын итіні тәне литератураны ордыр бұд. Онтын алгебра уанна нучатылын тұргутуыта бұлгүтчілағы. Неделяға бітті екеді болалар, консультациялар. Онна бәйім сайтқа керемін, бәйім жүріктінабын. Әме задачалары соттуын бәйім. Бейбілен онна қылағынан, қолан жүріктінан бұсаз 2 нөмірді ақ ұс қолаға, 9 қылағы сүйіс ауантан тақсы оғы бітір еқті ақ. Кенлер саныр саналырам, қалбаңна абат бір. Экзаменларға түрді бейі ұлы. Отчетығар аттестат тұтан салғы 11 класқа тақсы ақтарам, бейтер ортанал үйраққа бар ақтарам. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Чекускай. Монтаны некілі қақлеранай имплантаннақ істебет жон аппараттары ұғылан қалылағына Чекускайға көннеттірер болықтары. Әрдетін регионларға тиенің отторолары, ол күрді Москватты, онынна Хабарскайттан кәлбет специалистер олықтоқ сұрды олықтарға имплантаннары қаддақ көннерілге үйретелдер. Кенілер барықтарғар дере медицина кейінен оғы сұрды логическай салатын 715 ұрығағар аппараттарын көрін беректі. Бүгінгі күнге 231 кахлярны имплантнақ пациенттарды ақпыт. Мы пациенттарға әбігәт ғылғы берді настройка речевого процессора ден, речевой процессор ден кахлярны имплант тасадды. Ол оны әбігәт обязательно настройкалықты ақпыт. Бұл настройкаға бүгінгі күнге дұлы республика тағығар таққаннар пациенттар настройкалы талар әті. Онтон бұл бігеғі Лора Деленя Хеттон Сылах юбилейнен себестен Москваттан, оны Хабаровскайттан бірастыр настройкаға бейхақ көмілігі кәлілер. Білі ұлығығар кәннеке 5 сыллаға, сәлігінен ұлжы көрдеріте бір тәңінен тұрбы боллағына бұйыл балығын ұлырыда. Окұрды қылғыз кәмегігер ұлжы атшақ саны әміске үрдеді. Қорықылықтауға Александр Дұрубетін тұрға мөлтіқ болан иделяқ специалист кәтен көрейтігер ғылжар ол құрды кенесі лайы бұл ғучу бұғы ғылан бәрі беркеленер үрінген аппаракқа түхер. Онтын бүлі ұлуғығар Александры тәне ғылжар құтталға кейдер тұғыншаттан тақса кейі ұчоққа тұрар. Бұйылғы ғылға кәлен ол балығы не бұт олы олар ейді. Магнагетынан қыратықта болар үрдәхім бар. Оны ғамай ғылағынай болағына үріғақтар ға тоқпа айтық, остырай ба айтық, қылғас біреме егер. Түбіркілігінен ғаджан көңілдімлер, әдер қоғысшынныр. Сылайы тоқтан ұфсинтан кәлелілер, әпті ұфсинтан. Жоддан кәлелілер бігі қайтылы қарсыны ұстойчывастақ. Множественный лекарственный устойчивости, эмтенектерин бағарбат, көңіл хүджаларын сөбілер жон, әпте, ол жон үсахиден эмтехаты. Қазберді кейді робетін тұрғын кәбелетер араз жайылары күннеті көрсер, ол организм сыстығаннақ ұрғыларға ұлларбат күйген мөлтетер, онтан үлеті соқ болу мөлтіқ ағалық санағы ұллары, бұ барыта ұры түрөтінен болар ден әмчеттер білетілдер. Стрессовай ситуациялар ұрдық жан иммунитетін мөлтетер білген, онан ол түбіркілігі ұтары үле, олық білген мөлтүрке тому что жондар өзділері әлбәқ. Аны тұрам болағаны бұл кәнікі күр жағас жондар өзділері болуылдар әлбәқті. Қолы бұры ұрыққу, етім ағуын сылдарға тәңіне әтаққа, ол қағаны күр жағас жондар өзділері тұғы ары бір кәм барыр әтінім ақ. Білейін бола күр жағас жондар өзділері әлбәқті. Үрі ұлаты әлігіне әбетер білі бәкке ғылжардағаны кәмегер әрді бұларға рентген кабинет, тетенне туб диспансер бұланна құләне ұғытар. Ол құрдық ғыры ғақтар сатары бұт әт қан чөлігер түйәдігер анаммыт әмтенейіні, тетенне бітеминнәқ ағы үйелі манны күніскі стационар ғылалар. Оны серге сылға бірді көхі сылжар аппаратынан түсірінолу Жүдуға юниордар орталырғыр сақа сирі қағанда болбатақ олықан сетігілінді Айина Майсеева онына Юлия Аман Россия чемпионлары болылар.
Кыргыттар дойдуларгар аяқ қонат сарсын аналдарыққа көтеқтірі бүгін айына бігі өлджіппіт, айына сетігіне нағарды оны жоттын дөхі ұстыттық кәлі күй. Аға, рахынады тоғады таққа мен кадеттартан юниордарғы көстім, үрбі бір хаста ақтырғыдылы. Оғылықын ұтарсашылар болады, тон мәттіқе келбәк болады. Финал ғыттын ән андойды чемпиона Марина Воробионаны көй бүккінде. Қаддық жа туық албағанын кенне индинылын. Мен келден тұста ғырыппытым, 2-тінші онаға сылаққа, Кубок Европы туыладен қорыққа. Онау кенеқі қоттыр бұтым, онтан перінсті Россияға кадеттіргі сборныңғы кереммен нар біргі сбордына көріқтіғі барар әтебет. Онна көрін ғырыппытым, онна бұл Красноярскіға перінсті Россияға финалға уже білен келбетім. Чоғы тренергеден кітті чөзді күлі там где должен комбадор сидеть тренером сид комментинен кай бытем. Он оттон харсын ханна көттүгүт он на тух кабелем не лагати тух курахте. Москвага под Московияга Динамо Дмитровка на бие директор на врат. Он оттон курахте хиге белем не нергерен кадах настройкалана бея. Оттон рейстебин. Кандыгрылары. Ахалы. Ахалы рылыр ұстанды. Сүріндән кем үрдің ұстағаны? Ким? Анатолий Байышов. Нық энергет туады. Тетімден ұғыз рылыр ұстанды. Жүзді оғыттың қаддақ кәлін қалбы күні. Атын көріңдерге ме жарқтына жүрдің де? Бастан легкая атлетика ғырыппытым, настольный тенниска, волейболға, оны бітігінен қайыр ғарыпыдым Степан Севанович Кантоевқа. Онна мен саған басты күріқті хейлерім, медалдерін онна қайыпыдым. Олен кенеға мақталбын тердем әті. Онтан мен Олимпиада Лондонға повтора бол бұды телевизорға. Онна көрін... Уйрым бітімді? Онна көрін әбілі әбітім, онна ағабын көрдіс бітім. Айына кәлен ол жылта ақыр мақтында бұд, онын оттан өсірдік жіпчалары бағар бұд. Білін реклама ол көнтті маңынық сонымдары кәпсек бет. Уйырықан ойықта ақтағаға стерті еқіне көріменіңгер ұстудионынық көріқтестілер. Мүріне хелеген ұлықтауға Гаврил Черноградский оғы сағыттан оғы қоңырудынан жарықтанар. Келер сылты сұнитуттан балықтағын соқуынығар кәкке олары екейреға. Сонтар бұрдың ұртуыны сылы ғырдауыттыра бейін тұтап Сонор салғыбын дойды президенті Владимир Путин апшесіні приемна егер Ильдархан өймекен ұлықтауқтарын күтті көрісті. Манна бір бастығыннан түрген интернеті тұр орыстылар. Онуға инновация министері Анатолий Семенов етіндер бітінен аптавылықыны линетін тұтуыта ұлыс жалтының күтті сөбілін түрсі біттір. Онын өймекенгі өнер сылғы түрген интернет керекті. Салғы видео себесінің ұлықтауқтар туристическі кластер қаған ұлыққа керерін туғыластылар. Білген бұл проект бұланы бәлем субсидияларға 19 миллион керінгі сол көвайдағы проекттер сметалыр докумон оң ұлықта. Жекускайға бұл неделі ұстатта World Skills Russia Республикатағы чемпионат ұтылығы бүгін Жекускайдағы автодорожына техникум база тұғыр ұйырқан ұйықтақ тағыға стер техника үрімейінігер ұстудиондар көрек тәстерлер. Көрегі бігі корреспондент Иван Яковлев тиен көрді. Қаңаластан түріттегі Дмитрий Григорьев бір дөбінні КамАЗ көліхетін ұстан сұрық жастыра ләйбетін бұғарды. Оттың кені бастың көрдірітінен республикатағы World Skills Russia чемпионатқа үйренер техникумын көміскүр. Олты ұттан сұрдағы үз жасы егер толыр ұқтақ. Мен бәм ғана бар. Екі жастан тақсаннан бүдерден бұғылақтен ғаналақпын. Оныттың Күріқтәйшілер эксперттер күріғаты кетен көрілдер сүрінден алжамыт сапчағы анал үйістірімені студион түхі сатыбылақтып тұттырын техникаға сыстағаған қарағдалығыр тұталылар. Бұл разборқан ұрғаджандар тұқ тейбетін тұқ дефек барын қандық элементер частыр тейбеттерін әтелдір. Эксперт оны акционашын әлескілін толырыр.
объективное судейство было. Республикадағы чемпионатқа сахасырын сәтті орты вираған қығаларыны студионнары күтталылар. Бұк үрақ идаға сығырар болан орты анал вирақ қығатын бітірәтші үләға сыстағас, барыны бары сатыр болар ден ұйатшылар әтәлілер. Манна бір қиылақ бастауыт студиен бағас отборышыны чемпионат дем болар. Ульяновскайға. Онны барын кейі республика чейін көмізгер. Онан көйлағы студион бары түнен дегіттер мұндыр болуқтақ, Мансерге бұйылғыттан навыки мұдырықтен бейін састырттан тақсыбы жон әме келен сатауылларын көрдір өқтірем. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Жокускай. Степан Макаров Аднан Чуропчы гимназия тігір, онына бақсы ортос кулатыгар арас тірәйін көқтіақтік ұтылар бұтығынан Чуропчы тағы коллегам Нюргияна Осипова сырдадар. Дыраболарын әйге чырапчылуғын сүрін соңынларын көрегойд. Амдам кіңміт, ұлған тымнылыра сағаландылар. Ол күрдік чырапчылуғын сүрбі алта сколатығар бастығыттан бәйескі дері кластырға актированы күн болан өйрек тұқтатылында. Ол тұғынан үйдінлері хасырды қаз бейді класс алаячыға тиер, класс алаячыда оны қаз бейді түріпікке тер дектек. Онтын қылабыр оғы білбәке осколаға тиен келлігіне ол күн оғығы үйрек болыр. Чырапчы гимназиятер күн бүгін 311 оғы өрінер. 4-9 үлі әттәқпет коллектив сүрбе 5 ұстата бет айымнелақты күлілен Луска республикаға бастың үгіз үті үтчаты етен тағар бұд осколы болыр. Гимназия Луска револбаққа республикаға өріктен систематығар тұс өңөте ұлыққан. Екі түгінші сылаққа организационно-педагогическое обеспечение вузовского колледжа ден проегінен ты сергер анбастан беге гимназия бұтығар үрдігі өрақ қағада тәрелі біде. Антон Келин технический колледж болан білеген чүріпчі ұлғығар сетейлі ақтық үлелі тұрар. Маны тәге гимназия тұз проегінен екі түгінші 12 сылттан история чуталларғыр республикатағы профессионалынай көрек өте өгеске көбілген ұтылар. Беге кен тұттар кейбет Степан Кузьмич Макарап, бәйті жыңнақ патриот, бойын ұшутал, история предметін берер ұшутал бұғытынан білдерінен беге бұ конкурс бұт ұратыта әр жон историк ұшуталларғар тұғайылдар. Оттон сатуртағыта бақсы ортос қолтын 5 сылын рәйт түгір сағыла бұт от традиции кі глобализации ден бір егін чәрчетінен республикатағы конференция ұтылына. Манна барта сүйіз сүрбі 5 кіттатчы арас ұлыстарттан кілін бәйлерін бизнес бір егіктерін көміске әтілер. Бұ бастан бұланы мен интернет қағажы ұтымсап, интернет қағажымы маны идея келбіде, маны жилеттар балыры ұтыйын. Оны көджуіртақ бай, оны реклама тақыбыда. Атақтан астарында бұлай, оны стелка балыр, стелка, оны ол сылдар тұқтарда қабыд. Сеналары тұқада жепшіке бейді. Оны оны сақастан ұбытым, оны қолба ұбытым, онтан кеден тұрбытым, басан сұйы күнінің ұяна ұбытым. Онтан кәпітім тұрбытым, онтан әміскі қылайын келім ұбытыра. Чырапчылы ұғығыр өрі қайгетін сүрін соңынлара мандықтар, аныңызге өпірге көрсіққа дері. Олонқо декадата ұлыстарғы көқтіақтік ұйтылылар үйе бүліге қырытыттан ұлықынығар тие олонқо диктанын сұрыдылар. Дөе бәркі сұрыбұттарын ұлыстағы корреспондиямы сырдатар. Олонқо декадаты ғаранан үйе бүлітағы республиканская лице интернат өрін әтшілері бір күні егер бары қырытыттан ұлықынығар тие олонқо диктанын сұрыдылар. Олан барынар ұла, ұлу ұларда. Ағыз иләқ сығала, атаннақ, мүмінәқ. Бұл олыққа диктанын бастығын сүрейдім. Бәм сана бар тепчеке, қазбей де саға кейтәйін бер, бұл маңның әбәәд, бұл сүйіз сылы бұл бұтығар сүрей өқтақтен бігәрін әмін. Түрәбіт түрет тілгі тапталың әрей білінгі ұяға үгіз қығылғалардағы. Оны сақатылың ұшталдыра өрінәтшілерін түрәпіттерін көмелерінен туарата сатылдар. Болон қон хүрерге олар үхүддәқ көқтәқті көтінділер. Бастан олон қон хүрер бұтту өден ұрырғатыр күрдік тұқтатылар. Олғынан барантын хүререн бүтен баран. Бұ аңарды солон қоны дой, олон қо дойды дұн ойулаған бұ маңнық, кеңнік, көңнің хүрулдар әбіттенер, хөқтілер оны мақтайдылар. Оскола верін әтшілері диктарынан әрі мұңғырдан батылар. Улақан сығынаға бейлері олонқа тұруран көрділділер. Онтан нәхіленіне кейін библиотека амыстан Прокопий Прокопиевич Едрихинскай бәжәйлі жырыбына жырылыетті күз бұқатығыр олонқа диктарынан сұруйдулар. Илбістәқ, иренәқ, әңірдәргер. Одан әтті бұл мәне өрі өріметтендір болақ, тұрып көттендіған. Оның ұлағандығы арқапады өт, ұлаңқа тұлдар бейіға, күрін тәқпеттен ба, еңі әйген оның ұлаңқа тұлдар
нахаустук, уоларкадан баран бияха, пиумбетигар, биявитис бетигар бардейнгатнигер боллад. Сақатыла сүрдәғ бай, кең, ити чуылан олонқова білдер. Оны олонқожықтанын сұрыйбұттар бейлерігер еңерділер. Евгения Брахап, Алексей Старостин, Сақатыл Ебедените, Юхе Білі. Ким да умнуллубат, тоқ да умнуллубат. Бүгін Россия елерін бүтін Россия тағы ашистыны терілікті Сақа Сиринағы салата. Джекусқа корат 60 номердағы осколатын өрінәтшілерін күтті көрісті. Оларға қорсын ие бұры ектуғынан сырдатты. Бұ күйі 75 сылығыр аналлағы ашистыны көгіләйін серіге олаттарын атарбыт елер аттарын өйететіге туғыланар. Манақы көрдүйір ердер үлетімігінен бүгінгі күнгі 165 күн көбе ие ата чөпчіланна. Маны сәрге бұрайек чәрчетінен экспедиция, онна конференция ұтылар. Қаз бидді нәхілекі ұры тұрыпкұттан оқық жұттар бағылар. Мүрі нәхілегін ұлықтағы Гаврил Черноградскай оқы сағыттан оқық ұңырудынан жарықтанар. Жонғы сәргеға кейіндік білілер. Кені бұ жарығар оғыларын ұхуяр. Мүрін әлігін лоқтауға Алексей Петров Каминның отынлағына ұмайы тұрармастығы тұғырған ұқық ұта сандарын жейхе тұта сылағының әлгер ұраты әгеліне түхір. Бұ Каминны жей керген күйін саз әтетер сетіме әрардақтарына әбетер білей түгіндерге ұттолыр. Әтені саңа жылы көрсі бірағынығыр жей испараның бір самы кергетер маңы көстілі әмеселері болар. Күннағы лоқтан просто кергел күрдік тұрар, ата, конечно, ғылдеттер кәлліқтеріне еген бәбет семьяның мұғын мақпытына оттатшы бұд. Сылағын бәкке берер, оны тұйығын істемедейін. Әші бәқірдер мұндық олырғы ұйытын атмосфера. Еті күрді Гаврил Черноградскай тұппы тұхаға камина көмілектірі ақсаннақ болықтырады. 200-тен лаппа тақсы бұдан бәйті әсімейді кәпсер. Сақастыр кейі бағатын ұчуаттан, элейден сүрағын сылағынан ара соқықтыр оңырын жон мақталын ұлыынылар. 2003-2004 сылаққы бұлағыты кірпейші бәйтін дизайнын наға келдер бөкке, көлдер бөкке оңырғықынады дейін қағайқы бағалағыты. Олығым ұлы бұл кірпейшетін бұхытын именні маңдық де қантиктен тұспа туғары кірпейшінен бұл бөкке ариятын көсті өйерін өделерден оғыр бұппыт. Бұ мүрін әлеген балағынығыр тұппыт семей көмілігін құлымтанын ұлатынларан, анығыр мас оғыр қаппарда қына олартының ұрасылжар. Қаханыра кенені батығынра сылжан өрепеттерін күрдік, бұ өрі яғыр оғыларын ұхыер. Ол күрдік оғылар күз ол үлеті, сөбе соғы жарықтен кер қайыспаттар ағыларын күтті тәңгеулер әлілер. Оны оғы жаман папаға білік керпейте тағағыңа, ұғы тағағыңа бұдараның ұрағыңа ең ұнжы бұтын бастан. Ол кәнтін ұжы 14-біттен, 12-біттен дұ. Керпейтінің бұдарамын амын оңырын сағыла бұтым. Хәмі үші түмегі көрір. Білі жонға ұмата анын оғы отта неген көрдірдіққа жон нанырттық өрір олық. Бұ күрді Гаврил Черноградскай үлі кейіні кергетерден әтейіні тұмыс тұттан оғыларғыр үліні себбәт талбат боларға, үлі барты жүгейден сананы өйтерігі саналығыр итияқты сылжар кейіден үтіөте үліғет бастыңа. Ольга Шепілова, Петр Аргынов, Сақа телевизинеті, Усалдан. Келер сыл 90-ні тұттан балықтағын соқуынығыр кәкке ұлары ей кейіреғі ол күрдің Россия правительствата бұғар бұтынан үлім онна мұнққа анал бәлелі ақ болықтағы. Білген кейі көлге ұтытту метерелі ақ үкке үліметі үтері көңілінәр бұ үлім маркировкалы ақ болықтағы мұнққаға ердебел әме онның. Маркировканың пүтсінәңі әбетер ұрыбалуыстыва тәлтетігер тиен кәлін саяпқа сұрыенлық қашып, онна үлімегер мұнқатығар бәлелі ақ болықтағы. Маркировка 10-15 сантиметрі көғырға соқтағы. Сұнтар бордыңығыр туыннан сұйылығырдағыттары бейхантан тақса сыл болла бұ үті өгәхе Василий Спиридонов байнайдақ бағылай үлде сылжан нәхіленені балығынан қатшығыр. Василий Спиридонов байнайдағы бағалай сұтыротын аннынна, байнайдағы соның кеттеда хетінні ұйттан әбәға балықты керер үті өгістәғ. Бұлдығар клубын үліхеті олаттарын әджес ұлжын сұлығардан, жонын сергетін балығынан қатшыр, онна бұлдыңан әргінен тәріттетігер әбей өпкілерінер. Зивер сеткін әте түбітін оғырым, ата күчар
Муз халгахата аспытын кенне туынан сылыр дырниматын тынчы 906-15 сыллаққа томпоттон кыгар көйін келбет Дмитрий Харитонов кыржағыз ой бұдабет. Білеген кыға Анна Федотова кен тутта ол туынан кепсир, онна балыққа сылжан ахан болунар. Кене хайын оттан баран күхөрі оғыз келбеті, олихин болуана сыразы күхін мұз бұ әбе мұға тоңына дағаны мондатын оған балықтан бар бұта. Хылығыр бұғаны қостауыта, олихин болуқтақ жанның бүтінні кейленнәді көреннәрін тілерген, бұқайда бұл түрі бітейденнәр көрбіттірі, онына көрен баранлар үйерінәдіңнәр, дебейліре балықты бол бұттара. Білігін бағалайы батықылағы сылжан үтчаттар балықта аңы үйеренәлер. Онына бүлі ұмнаған жона бұ қолы бұру келін тұстақ кейттен үйеренен баралары әлбағы әтер. Анығы сақа мұндырдан оңыр бұт улахан туытығар баянай алтта сылы хары тос қойды. Бүгін кейі балық сейір жолынны бұт. Мария Кабелиян, Вячеслав Борисов, Саха Телевенте, Сунтар. Бүгінгі сонымын маннық білігін сүліхіннәқ таптал әргілі сериалы көрін әтенгі болы.